Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin doğal afetleri ile alakalı çıkmış sorulara bakacağız. Birinci sorumuz, yukarıdaki harita hangisinin dağılışını göstermektedir demiş. Arkadaşlar bu gördüğümüz haritadaki yerler Türkiye'nin başlıca deprem bölgeleri veya fay hatları. Zaten fay hatları ile deprem bölgeleri birbiriyle paralellik arz eder. Evet, doğru cevap demek ki Bursa. Harita numaralarla gösterilen alanların hangisine deprem riski diğerlerinden daha azdır demiş. Biraz önce zaten haritada görmüştük. Fay hattını geçmediği yerler deprem riski azdır. İç Anadolu'dan şöyle Taşer Platosu, Mersin içine alacak şekilde bu bölgede deprem ihtimali az. Güneydoğu Anadolu'nun güneyinde Mardin, Urfa çevresinde az. Doğu Karadeniz kıyılarında Rize hariç az. Rize'de arkadaşlar deprem tehlikesi fazla, haberiniz olsun. Batı Karadeniz'de Sinop çevresinde deprem ihtimali az. Trakya'da Ergene diye çıkar veya Edirne Kırklareli içerisinde deprem ihtimali az. Dolayısıyla doğru cevap neymiş? 3. Hangisi birinci derece deprem bölgesi içinde yer almaz demiş. Biraz önceki yerler yine arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 numaralı yer deprem ihtimali az. Tektonik depremler yer kabuğundaki kırık hatları boyunca oluşan yer hareketleri sonucunda meydana gelir. Türkiye'nin jeolojik yapısı göz önüne alındığında aşağıdaki yerlerin hangisinde tektonik deprem olma olasılığı en azdır demiş. Arkadaşlar burada Konya Ovası kendini çok net bir şekilde göstermiş. Konya Ovası'nda, Karaman'da deprem ihtimali az. Erzincan, Doğu Anadolu'da, Büyük Menderes, Ege'de, Bolu, Karadeniz'in iç kısmında, Muş, Doğu Anadolu bunlar hep fay hattı üzerinde arkadaşlar. Türkiye'nin jeolojik yapısı göz önüne alındığında aşağıdaki alanların hangisinin şiddetli yer sarsıntılarının görülme olasılığı en fazladır diyor. Bak burada deprem ihtimali az olan yerleri söyleyivermiş. Taşer Platosu, Mersin çevresi, Mardin çevresi, Ergene, Konya. Buralar deprem ihtimali az olan yerler. Gediz, Manisa, İzmir'in olduğu yer. Ege bölgesinde deprem ihtimali az olan yer yok. Tamamı birinci, ikinci derece deprem bölgesi. Hangisi Türkiye topraktan tüm için en önemli sorundur diyor. Bizim Türkiye topraktan en büyük sorun erozyon. Erozyon toprağın süpürülmesi dış kuvvetlerle. Türkiye engebeli bir ülke olduğundan erozyon Türkiye'de nedir? En önemli sorundur. Hangisi Türkiye'de toprak erozyonun fazla olduğu bölgelerde ortaya çıkan sorunlardan biri değildir diyor. Bak burada dikkat edin. Sorunlardan soruyor. Erozyon sebebiyle toprak tabakası incelir. Baraj tabanda biriken materyal artar. Dolayısıyla barajların kullanım ömrü azalır. Toprak tabakası ortadan kalktığı için bitki örtüsünde artık tekrar geri dönüş olmayan şeyler, zararlar meydana gelir. Yani çayır ve mera alanları azalabilir. Tarımsal verim ve üretim düşer. Çiftçi geçim sıkıntısı yaşadığı için göçler olur. Delta alanın genişlemesi erozyonun tek olumlu tarafıdır arkadaşlar. Hangisi Türkiye'de erozyonun sonuçlarından biri değildir diyor. Bak burada dikkat edin. Sorun sormuyor. Sonucunuz diyor. Toprağın su depolama kapasitesi azalır. Zaten arkadaşlar bitki örtüsü yoksa yağmur suları veya kar suları yüzeysel akışa geçer. Barajlardan yararlanma süresi kısalır. Delta alanları genişler. Bak sorun olarak dememiş. Bitki hayvan türlerinde azalma meydana gelir. Ekosistemde bozulmalar sebebiyle. Akarsu rejimden arkadaşlar erozyon etkilemez. Harita taramalarla gösterilen yörelerin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında bu yörelerde toprak erozyonunu önlemek için yapılacak aşağıdaki uygulamalarda hangisine duyulacak gereksinim daha az olması beklenir? Şimdi arkadaşlar burası Trakya, Ergene Ovası düz. Konya Ovası düz. Urfa'da
Haran Ovası, bunlar düz. Düz yerlerde arkadaşlar erozyonlama için seki taraç yapmaya gerek yok. Seki taraça ne demektir? Arazinin basamaklı olarak düzleştirilmesi. Zaten buralar düzmüş. Düz bir yerde tekrar düzeltme çalışmaya gerek yok. Ama nöbetleşi tarım yöntemi uygulanırsa özellikle şu İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da toprakta verim artar. Verim artarsa nadas olayı ortadan kalkar. Dolayısıyla erozyon önlemiş oluruz. Ağaçlandırma her yerde erozyonu önler. Nadas uygulamasını azaltmak lazım. Bunun için de sulama imkanı olmayan yerlerden nöbetleşi tarım yöntemi uygulanmalı veya sulama imkanı geliştirilmesi lazım. Otlaklar aşırı otlatmayı engellenmesi lazım. Anız örtüsü yakılmaması gerekir. Gibi. Demek doğru cevap neymiş? Bursa. Erozyona sebep olan faktör ve etkisini gösteren aşağıdaki örnek olay eşleştirmelerine hangisi yanlıştır diyor. Yer şeklinin engebeli ve eğimli olması, toprak yamaç boyunca taşınır demiş. Tamam. Yanlış arazi kullanımı, uygun olmayan alanların tarıma açılması, mesela otlakların tarla haline getirilmesi, orman alanlarının tarla haline getirilmesi, bunlar yanlış arazi kullanımı ve erozyonu arttırır. İklim elemanların etkisi, sağanak yağışlarla topraklar taşınır. Doğal bitki örtüsünün tahribi, meralar, aşırı otlatma, evet, bu da sebep olan faktör. Doğal bitki örtüsünün tahribi, örnek olan neymiş? Meralar, aşırı otlatma. Ana materyal etkisi, volkanik sahalarda daha az erozyon. Burada erozyonu arttıran sebebi olan bir şey yok. Azaltan bir sebepten bahsetmiş. Hocam neymiş? Edirne. Bu parçada verilenler erozyonla aşağıdakilerden hangisi arasındaki ilişkiye doğrudan örnektir? Ne diyor? Türkiye'de çayır ve meralarda aşırı otlatma yapılması, tarım topraklarının aşırı işlenmesi, ormanlık alanlarda tarlalaşmak ya da turistik tesis kurmak için ağaçların kesilmesi, bazı maden ocaklarında maden çıkartılabilmesi için yüzeyin kazılarak açılması. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar hepsi de insan etkinlikleriyle ortaya çıkan olaylar. Eğimli alanlardaki kara ve demiryolu yapım çalışmaları erozyonu artıran başlıca faktörlerdir diyor. Burada insan etkinliklerinden bahsetmiş. Burada da yani şıklarda da sadece A şıkkı ekonomik etkinlikler demiş. Diğerleri arkadaşlar insanla alakalı değil. Doğal. Baraj çevrelerinin ağaçlandırılmasının temel amacı hangisidir demiş. Bu geldiysen arkadaşlar tartışmalara da sebebiyet verdi. Bunda amaç erozyonu yavaşlatarak barajın ömrünü uzatmak dediler. Tabi bunda itiraz neydi? İtiraz şuydu. Sadece baraj göl içerisinde ağaçlandırılması yeterli olmaz. Bütün akarsu havzası da ağaçlandırılması gerekir demişlerdi. Aslında itirazlarında haksız değiller. Bütün akarsu havzası ağaçlandırılırsa barajların kullanım ömrü ne yapar? Daha uzun olur. Böylece Badana. Türkiye'de ekim alanlarının yarısından fazlasında erozyon nedeniyle çok miktarda toprak kaybı olmaktadır. Bu durum erozyon etkili olduğu ekim alanlarının aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olduğunu gösterir. Türkiye'de erozyonun fazla olmasının en önemli sebebi engebeli arazidir arkadaşlar. Türkiye topraklarının %62'si dağlık alan. Dolayısıyla engebeli araziler Türkiye'de çok fazla. Engebeli arazilerde de erozyon nedir? Daha fazladır. Demek doğru cevap neymiş? Eğimin fazla olması. Türkiye haritasında numaralanmış yerlerin hangilerinde görülen erozyon başlıca nedenleri bitki örtüsünün seyrekliği, yağışların düzensizliği. Bitki örtüsünün seyrekliği dedim. İç bölgelerde arayacaksınız. İç bölgede ne var? 3 var ve de 4 var. Demek doğru cevap neymiş? 3, 4. Denizli. Hangisi ormanların tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan sorunlardan biri değildir diyor. Ormanların tahrip edildiği yerlerde hayvan türleri azalır. Çünkü yaban hayvanların barınak yeri ormanlardır. Sel taşkınlar artar. Neden? Ormanlar veya ağaçlar
yağmur sularının veya kar sularının yüzeysel akışını büyük oranda engeller. O suların toprak tarafından emilmesini sağlar. Tabii bitki örtüsü, ormanlar tahrip edilirse doğrudan yüzeysel akışa geçer. Su taşkınları, seller artar. Erozyon zaten bitki örtüsünün tahrip edildiği yerlerde artış gösterir. Tabii ormanlar havayı temizleyen canlılarda, dolayısıyla hava kirliliğinde artış meydana gelir. Otlakların verimsizleşmesi arkadaşlar erozyonla alakalıdır. Orman tahribiyle alakası yok. Hangisi rüzgar erozyondan korunma yollarından biri değildir diyor. Toprakta otsu bitkiler olursa hem akarsu hem de rüzgar erozyonu önlemiş olursunuz. Rüzgar yönüne dik ağaçlandırma yapılırsa rüzgarın hızı kesilir. Dolayısıyla rüzgar erozyonu azalır. Tarlalar boş bırakılmaması lazım. Yani nadasa bırakırsanız hem rüzgar hem de akarsu erozyonu etkili olur. Burada bırakılmaması demiş. Bu da erozyonu önler. Tarlaların eğim yönünde sürülmesi, bu arkadaşlar rüzgarla alakalı değil. Rüzgar düz bir yerde de eğer toprak bitki örtüsüne yoksunsa, kuru ise, gevşek yapılı ise orada aşındırma yapar. Tarlaların eğim yönünde sürülmesi akarsu erozyonu arttıran bir faktördür. Demek ki hocam Denizli. Meralar aşırı otlatma engellenmesi lazım. Anız örtüsü yakılmaması lazım gibi. Akarsu erozyonu ile rüzgar erozyonu birlikte etkin olduğu yörelerin ortak özelliği, ikisinde de bitki örtüsü nedir? Cılızdır veya yoksunluk vardır. Hocam Ceyhan uzatmaya gerek yok. Hangisi Türkiye'de toprak aşınması ve yamaç süpürülmesine yol açan etmenlerden biri değildir diyor. Yani hangisi erozyonda etkili değildir demek istiyor. Arazi engebeli ise, bitki örtüsü cılız veya seyrek ise, yağışlar düzensiz bir şekilde ve sağanak yağış şeklinde düşüyorsa ve taşkınlar gerçekleşiyorsa bunlar erozyonu arttırır. Yeraltı su seviyesinin düşük olması ile arkadaşlar erozyon arasında hiçbir bağlantı yok. Aşağıdaki şekilde dağlık bir yörede kurulmuş köy ve buradaki jeolojik yapı gösterilmiştir. Jeolojik yapıya bakalım. Kil tabakası varmış bak köyün tabanında. Arkadaşlar kil tabakası var. Eğimde fazla ise orada heyelan gerçekleşir. Bu köyün meydana gelebilecek bir heyelandan korunması için hangisinin alınması gerekir? Valla yamaçta ise kil tabakası varsa o köy orada ne yapmak lazım? Taşımak lazım. Başka türlü heyelana karşı orada herhangi bir önlem alamazsınız. Yani köyü düzlük alan doğusuna taşımak lazım. Şu düzlük alanın doğusuna buraya taşırsanız heyelandan etkilenmez. Yukarıdaki haritada numaralandırılan yerlerin hangisinde heyelan riski diğerlerine göre daha fazladır? Bizim Türkiye'de heyelanlar en fazla Karadeniz'de görülür. Bunun birinci sebebi yağışın fazla olması. İkinci sebebi eğimli arazi. Üçüncü sebep de toprağın kirli özellik göstermesi. Dolayısıyla nedir? 2 numaralı bölgede heyelan diğerlerine göre daha fazladır. Türkiye'de heyelan olaylarının çoğu ilkbaharda görülmekte. Bunun da başlıca sebebi arkadaşlar, yani hiç uzatmaya gerek yok. Kar erimeleriyle toprağın suya doygun hale gelmesi. Kar yavaş yavaş eridiğinden toprak suya doygun hale gelir. Eğim de fazla ise toprak ne yapar? Eğim boyunca harekete geçer. Demek ki hocam Adana. Yukarıda haritada bazı alanlar koyu renkle gösterilmiş. Bu alanlarda aşağıdaki doğal afetlerden hangisi daha sık görülmekte? Arkadaşlar deprem desek Doğu Karadeniz'de Rize hariç diğerlerinde deprem yok biliyorsunuz. Dolayısıyla depremi sildik. Hatta Trakya'ya bile bakmadık. Trakya'da da Ergen Havzası'nda deprem ihtimali az. Orman yangın riski desek Maraş'tan başlayıp bütün Akdeniz kıyıları, Ege, Güney Marmara ve Marmara Denizi çevresiyle Ankara'nın kuzey tarafında arkadaşlar orman yangın riski fazla. O da gitti.
Heyelan demiş olsak, heyelan düz bir yerde olmaz. Mesela Trakya, Ergene dümdüz arazi. Orada heyelan olmaz. Akdeniz'de de gerçi heyelan ihtimali zayıf. Çünkü arazi karstik olduğundan toprak suyu tutmuyor. Dolayısıyla tabana doğru gittiği için yeraltı suları heyelan orada da görülme ihtimali az. Çığ desek, yani düz bir yerde zaten Trakya'da çığ olması mümkün değil. Yerine kalıyor sadece sel ve taşkın. Her sene bahar mevsimi geldim arkadaşlar. Edirne biliyorsunuz Türkiye'nin Venedik'i haline geliyor. Özellikle Bulgaristan ne yapıyor? Meriç ve Tunca nehirleri üzerindeki baraj kapaklarını açıyor. Orası sel ve taşkına maruz kalıyor. Doğu Karadeniz Türkiye'de sel ve taşkının en fazla olduğu yerlerden birisi. Demek ki doğru cevap neymiş? Adana. Bunu arkadaşlar bilseniz iyi olur yerlerini. Havzalarındaki yer şekilleri dikkate alındığında aşağıdaki akarsularda hangisinin birlikte verilen yörede taşkına yol açma olasılığı diğerlerinden daha fazladır diyor. Arkadaşlar eğer akarsu düz bir yerden akıyorsa, ovadan akıyorsa taşkın yapma riski nedir? Fazla. Türkiye'de özellikle Ege ve Marmara akarsuları düz yerden, ovadan akıyor. Diğer bölgelerde ise akarsu derin vadilerden akıyor. Derin vadilerden akıyorsa taşkın yapma riski azdır. Ama ovadan akıyorsa taşkın yapma riski nedir? Fazla. Yani kıyı Ege'deki Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay, Marmara'da Ergene, Meriç, Susurluk, Sakarya gibi nehirler ne yapabilir? Taşkın yapabilir. Şimdi burada arkadaşlar Zap suyu Hakkari demiş. Orası derin vadiden akıyor ama Meriç ovadan akıyor. Kızılırmak İç Anadolu yüksekliği fazla olduğu için 1000 metre civarında. Orada arkadaşlar derin vadiden akıyor. Erzincan zaten Doğu Anadolu'da. Güneydoğu Anadolu'da da yine derin vadiden akıyor. Türkiye'de çığ olayların görülme sıklığı dağların kuzey ve güney yamaçlarında farklılık göstermekte. Aslında bu bakı olayıyla alakalı. Hangisinin bu durum üzerinde daha etkili olduğu söylenebilir? Tabi burada bakı deyince de donma, erime olayları sıklığı aklınıza gelecek. Yukarıdaki Türkiye haritasında taralı alanda yıl içinde çığ olasılığının fazla olmasında Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'de çığ riskinin en fazla olduğu yer. Bunda birincisi kar yağışı çok fazla. Yani şu 4 etkili. Bir de engebeli arazi fazla. Başka ne etkili? Engebeli arazilerden bitki örtüsünün cılız olması da etkili. Ormanlık bölgede arkadaşlar çığ riski nedir? Daha azdır. Demek burada neymiş? 2 ve 4. 2 ve 4. Şiddetli ve yıkıcı bir atmosfer olayı olan tayfun Türkiye'de görülmez diyen bir araştırmacı bu tezini savunmak için Türkiye ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Evet, gösterebilir. Arkadaşlar bu tayfun, kasırga, hurricane gibi rüzgarlar çok şiddetli rüzgarlardır. Bunlar tropikal kuşakta okyanus kıyılarında görülür. Bizim Türkiye orta kuşakta ve okyanustan uzakta olduğu için Türkiye'de bu tür rüzgarların görülme ihtimali yok. Hocam neymiş? Adana. Hangisi kuraklığın Türkiye'deki etkileri arasında gösterilemez? Kuraklık sonucunda barajlarda su seviyesi düşük olacağı için hidroelektrik enerji üretimi azalır. Kentlerde içme ve kullanma suyu sıkıntısı yaşanır. Kuraklık sonucunda özellikle tarıma dayalı sanayi kollarında üretimde azalmalar olur. Ekolojik denge bozulup bulaşıcı hastalıklar artar. Sondajlar taban su seviyesi yukarı çekilir. Bunun kuraklıkla alakası yok. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiş. Bu yerlerde meydana gelen doğal afetlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir numaralı yerde Tekirdağ'ın olduğu yer göstermiş. İklim özelliklerine bağlı olarak özellikle yaz döneminde şiddetli kuraklık yaşanmakta diyor. Arkadaşlar şiddetli kuraklığın olduğu yer Güneydoğu Anadolu'dur. Sonra İç Anadolu.
Diğer yerlerde çok şiddetli kuraklık olmaz. Doğruca bu Adana olacak. Diğerlerine bakalım isterseniz. 2 numaralı yerden geçen 2 numaralı yer İzmit'in olduğu yer. Geçen fay hattına bağlı olarak büyük depremler oluşmakta. Doğru. Fay hattı arkadaşlar şu Saros Körfezi'nden başlıyor. Marmara Denizi'nden geçerek Karadeniz'deki Kuzey Anadolu Dağları'nın güneyini takip edip nereye doğru uzanıyor? Van Gölü'nün kuzeyine doğru uzanıyor. Bir diğeri Güney Marmara'dan başlayıp Ege'deki çöküntü ovalarını takip ediyor. Hatay, Adana, Ceyhan'dan başlayıp Güneydoğu Torosları takip ederek nereye doğru gidiyor bir fay hattı da Van Gölü güneyine doğru uzanıyor. Dolayısıyla 2 numaralı yer fay hattı üzerinde doğru. 3 numaralı yerde 3 numaralı yer şurası. Arazi koşulları ve yağış özetlerine bağlı olarak heyelanların oluştuğu görülmekte. Demiştik Karadeniz Türkiye'de heyelanların en fazla olduğu bölge. 4 numaralı yer İzmir'in olduğu yer. Özellikle kış aylarında aşırı yağışların etkisi taşkın riski yüksektir. Olabilir. Çünkü Ege'deki akarsular ovalardan akıyor. Taşkın riski yüksektir. 5 numaralı yer arkadaşlar Teke Yarımadası burası. İklim ve bitki örtüsü özetlerine bağlı olarak orman yangınlar çıkmakta. Biraz önce orman yangın riskinin fazla olduğu yerler çizmiştim. Şu Maraş'tan başlıyor. Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları, Güney Marmara, Marmara Deniz çevresi. Bir de neresi demiştik? Ankara'nın kuzey tarafı. Evet. Evet, böylece Badana. Son yıllarda Konya Ovası'nda hatalı arazi kullanımından kaynaklanan çevresel sorunlarda artış görülmekte. Hangisi bu sorunlardan biri değildir diyor. Arkadaşlar, yeraltı suların aşırı bir şekilde kullanılmasından dolayı yer altında boşluklar oluşur. Dolayısıyla obruklar oluşur. Özellikle Tuz Gölü'nün altında obruk platosunda obruk oluşumu yaygın. Toprakta tuzlama tehlikesi var. Erozyon fazla. Bataklıkların artması diye bir durum yok. Tam tersi bataklıklar her geçen Konya çevresinde kurumakta. Neden? Yeraltı su seviyesi düştüğü için bataklıklar da kuruyor. Aşağıda verilen beşeri etkinliklerde hangisi doğal dengeyi bozarak bir çevre sorununa neden olmaz demiş. Tarım alanlarının sulanmasında geleneksel yöntemlerin kullanması. Arkadaşlar bu vahşi sulama sistemi deniyor. Salma suyu bu arkadaşlar toprağın tuzlanmasının kireçlemesinedir, etkilidir. Özellikle Güneydoğu'da çiftçilerimiz beklenen en büyük tehlike o. Göllerin kurutları tarım arazisine dönüştürülmesi bu da arkadaşlar doğal dengeyi bozar. Islah çalışma bak ne diyor? Islah çalışmaları nedeniyle meraların kullanım dışı bırakılması. Islah iyileştirme demektir. Demek ki otlaklar iyileştirme bir çalışma varmış. Ondan dolayı kullanım dışı bırakılmış. Bu doğal dengeyi tam tersi korur, bozmaz. Vadi tabanları arkadaşlar alüvyal ova vardır. Oralarda tarım yapmak lazım. Yerleşme açılması uygun bir şey değil. Yer kurak bölgeler yeraltı sularının aşırı kullanımı. Biraz önce Konya Ovası ile alakalı şeyde görmüştük. Hangisinde insanların doğal çevre üzerindeki etkisi daha azdır? Elmalı Antalya'da biliyorsunuz. İlçesindeki Avlan Gölü ile Karagöl'ün tarım alan oluşturmak amacıyla kurutulması. Biraz önce vardı. Göllerin kurutulması doğal dengeyi bozar. İnebolu Abana. İnebolu Kastamonu'da. Abana arasında kıyı şeridinde denizin doldurularak karayolu yapılması, denizin doldurulması doğal dengeyi bozar. Yatan termik santralinde elektrik üretilmesi. Termik santrallerde hava kirliliği çok fazladır. Doğu Karadeniz yaylalarında arıcılık faaliyetlerinin yaygın olması. Arıcılık faaliyetleri arkadaşlar doğal dengeye faydalıdır. Zararlı değildir. Doğru cevap Denizli. İstanbul Boğazı her iki yakasını birbirine bağlayan köprüler yapılması bu da doğal dengeyi ne yapar? Bozar. Hangisi Türkiye ekolojik dengeyi bozan etmenlerden biri değildir diyor. Tarımda göl suların aşırı kullanılması gölü ne yapar? Kurutur. Birçok hayvan türünün bilinçsiz avlanması. Av dönemi haricinde avlanmamak lazım. Aşırı avlanmamak lazım.
Kentlerin hızlı ve plansız büyümesi çevresindeki tarım alanları ve ormanları yok eder. Yeraltı suların kontrolsüz bir şekilde çekilmesi de yeraltı sularını iyice azaltır. Akarsu ağızlarının deltaların genişlemesi herhangi bir sakıncası yoktur. Hangisinin Türkiye su kirliliği üzerindeki etkisi en azdır? Hidroelektrik santraller arkadaşlar herhangi bir hava ve su kirliliği oluşturmaz. Diğerlerine bakalım. Endüstriyel atıklar yani sanayi atıkları, tarım ilaçları, kanalizasyon, kent çöplükleri bunlar hepsi de suyu kirletir. Aşağıdaki körfezlerde hangisinde deniz kirliliğinin diğerlerinden daha az olması beklenir? Sanayinin gelişmiş olduğu yerlerde deniz kirliliği fazla. İzmit körfezinde sanayi kirliliği fazla. Yani sanayileşme fazla, deniz kirliliği fazla. Ondan sonra İskenderun'da demir çelik var sanayi. Orada da kirlilik fazla. İzmir yine öyle. Sanayileşmeden dolayı. Gemlik, Bursa orası da sanayileşmeden dolayı kirlilik fazla olduğu yerler. Saros Körfezi arkadaşlar Çanakkale'nin Ege Denizi kıyısında. Yani şurası bak şurası Saros Körfezi. Burada herhangi bir sanayileşme yok. Kirlilik diğerlerine göre daha az. Ekonomik etkinlikleri göz önüne alındığında aşağıdaki kentlerin hangisinde görülen hava kirliliğinden endüstri kuruluşlarının payının en az olduğu söylenebilir? Yani hangisinde sanayi en az gelişmiştir diyor. Erzurum'da arkadaşlar sanayi diğerlerine göre az gelişmiş. Kırıkkale'de biliyorsunuz petrokimya sanayisi var, demir çelik sanayisi var, silah fabrikası var. Denizli sanayi kentimiz biliyorsunuz. İzmit sanayinin çok yoğun olduğu yer. Gaziantep de öyle. Demek ki doğru cevap Erzurum olacak. Son soruya geliyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biri değildir? Ne diyor? Türkiye tarıma elverişli alanların bir kısmı sanayi kuruluşları ve kent alanları içinde kalmakta. Gün geçtikçe tarım için daha elverişsiz olan çayır ve meralar ile orman alanları tarım topraklarına dahil edilmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar ormanların, çayır meraların tarla haline getirilmesi erozyon artırır. Erozyon artarsa tarımda verim düşer. Yine erozyon etkili olduğu yerler toprakta baskı gittiği için bitki hayvan türlerinde azalma meydana gelir. Sulanabilir tarım alanları arkadaşlar genişler diye bir şey söylenmez. Ama doğal çevre kirlenir. Neden? Tarım elverişli alanların bir kısmı sanayi kuruluşları ve kent alanları içinde kalırsa doğal çevre ne yapar? Kirlenir. Demek doğru cevap Denizli. Hatamız kusurumuz olursa affola. Yeni bir soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.